Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Muhammad Nur. Ibá añárar second episode. Gelde episode or mazé añára Moge ki gorér, Mog hoóde ibá ki, tarár plan ki, tarár policy ki, yiánor añára buzíbolla kucíc goijjí. Episode ibár mazé Bormaye ki saádde, ar Bormar policy ar plan ki, Arkanor uore endilla zulum kiyólla ór, endilla zulum kiyólla gorér. Iín ki añára Rohingya de tolla gorédde, náki añára Musolman de tolla gorédde? Ar náki iínor fisóttu endilla kessú wajá asé, endilla kessú ham asé, endilla kessú hotá asé, zenne náki añára diyan no dir fálla. Bormare hoggwá angle loi, hoggwá kuna loi buzíbolla saiyum, Borma hoóde ibá ki koum, ar Borma hoóde yiánor mazé dhon doulot hodún asé, resources hodún asé, ar hás gorí Arkanor mazé hodún asé. Ar Borma hoóde híbar policy ki, plan ki, politics ki tarár, ar tarár structure hondilla, iín buzón beca beci dorhar. Foila cúruttu Bormare zodi añára buzíbolla sai de óile Borma hoóde ibá ki koum? Ar Borma hoóde iín Bormar mazé hontú aiccé? Aijjar time or mazé ziyán náki China r ekkán state asé, Yunnan buli hoó, ar Tibet ekkán dec asé de, yiánore milaiyóre ekkán Nanchao dynasty accíl. Ere uggwá Chinese beci zalem raza accíl. Nanching dynasty híbar mazé manúic accíl de hínore beca beci zulum goittó. Héçe uggwá koum accíl, koum híbare uitará bosóre bosóre loizaiyóre kurbani goittó, insán kurbani gorí de uggwá time accíl, zeçé insánore zogora dito, tarár zanore basaibólla. Héndilla time or mazé zulum ibá solodde ottór mazé, héntu kessú manúic 6, 7 century r mazé aigiyói. 6 de 7 century r mazé. 1400, 1500 bosór age manúic iín Cina raza híbar dhoore asté asté zettór mazé lami aiyóre Borma hoóde zaga yíanor mazé asté asté aá cúru goijjé. Héttor mazé duwá koum accíl, uggwá Piyu, uggwá Mon. Itará loiyóre mili miliyóre cót de cót bosór óite óite tará cóñço cóñço town ókkol banaiyé, cóñço cóñço zaga ókkol banaiyé. Héntu uggwá group beci issá Bormar uzu giyé, ar uggwá cóñço bikká issá group tarár ótode tarár koum hín Arkanor uzu faraiyé. Arkanore bútore rakí, foila añára Borma keéngorí óre civilize keéngorí óiye, civilization Bormar ibá keéngorí boinné. Iín asté asté tará Piyu hoóde koum híbare asté asté hái felaiyé, kessúre attack goijjé, kessúre maijjé, kessúre dóijje, kessúre bola zori hári loiyé, eéngorí gorí tará 9 century, 9 century r mazé cóñço cóñço town ókkol bainné. Cóñço cóñço town ókkol boniyóre banaite banaite cót de cót bosór baade 1044 or mazé, 1044 or mazé uggwá formal dynasty boinné, zibár nam óilde Pagan dynasty. Ibá banaiyé de Anawrahta hoóde ibá. Borma ókkole Anawrahta buli hoó, lekin híba uggwá Hindu king accíl, zibár nam óilde Maharaja Anuruddha. Tarfore híba Buddhist boinné. E dynasty ibá kessú din soli, kessú bosór soli, asté asté dynasty hótom ói giyé goi. Dynasty ibá hótom ói baade 1600 or mazé, 16 century r mazé ar uggwá dynasty boinné, zibáre Toungoo dynasty buli hoó. Toungoo dynasty ibá banaiyé de hone buli hoilé, Bayinnaung, híbaye hókumot goijjé. Dynasty ibá hótom ói baade 17 century r mazé, 1700 century r mazé, Kabo dynasty, Kabo dynasty r zibá niki Alo Mintya hoór, híbar nati zibá asé, zibá niki beci issá maincé sine, Buddha Phaya, híbaye 1784 or mazé Arkanore hamla goríyore loi felaiyé. Accá, yá oçá háttu zai, kessú manúic eçé Piyur fúañti mili giyói, ar kessú manúic héntu Tibeto Burman Arkanor háttu accíl. Hín Arkan héçe héttor mazé uggwá kingdom accíl, Vaisali dynasty buli hoitó. Zendilla niki uggwá group Tibeto Burman untú Bormar uzu goillé goi, ar kessú héntu gura mikká se uggwá group Arkanor uzu zaf diyé. Itará zaf diyé de 950 mazé. Yar ekkána gorí fisót zai, 788 or mazé, yáttu 200-300 bosór age, ziyán niki Arkanor incident beci issá duniyai zane, kessú manúic Arob ókkol Saman loi zaibar cómot Saman báñgiyóre Arkan óiye. Óziyóre Islam héçe foóñice. Borma, Tibeto Borman in, Mog in foóñsibor agottú 200-300 bosór age tará héçe foóñice. Héçe foóñsiyóre aste aste zettót mazé Islamor dawot wá cúru goijjé. Islamor dawot zettót mazé wá cúru goijjé, héçe duwá koum accíl, uggúa Buddhist, uggúa Hindu. Iín aste aste buzí zargói, iín aste aste hótom ói zargói, Musolman zettót mazé aste aste tíai zargói. 200-300 bosór baade zibá Tibeto Borman asé, zibáre niki ehón Mog hoó, tará foóñice. Tará foóñice de 950 mazé, 950 century mazé tará foóñice. Foóñsi baade zibá niki Musolmanor zoriya Buddhism edde Hinduism hañzi zargói, kintu foóñice de itará óiye de Buddhist. Buddhist hísabe tará aste aste ar mota ki goijjé, Vesali dynasty híbare hótom gorí félaiye. Zettót mazé íba hótom ói giyói, dec tholomotol ói giyói, Arkan hoó de yián. Tholomolo zettót mazé ói giyói, aste aste itará ar mottare Musolmanore yián hótom goríyore ar motta Buddhismore aníbolla bóliyore sar. 1431 or mazé, 1431 or mazé uggúa formal Mru dynasty wujudor mazé aiccé, Mru dynasty Arkanor mazé aiccé, zibá niki Mogor hókumot accíl. Fattor Killa hoó de zaga yíanor mazé. Ibá modot goijjé de Bangalor zeéne Musolman accíl, héntu 20,000 Pathan fouj diyóre. Ibá uggúa aró beci lamba history, añára ibá historyr episode no hísabe. Itará Musolmane yián kobza gorí félaibo de hétolla bóli itará Mru dynasty híba tíya goráiyore ar motta Buddhismore tíya goráibolla sar, Hinduismore. Lekin Musolman yián clearly indicate dahá zadde, yián clearly de itará 950 or mazé foóñice, 950 or agottú 788 or mazé Musolman foóñice. Lekin hétte zibá niki Buddhist accíl, ibáre hoitó de Mahayana Buddhist. Ehón zibá niki Buddhist asé, ibáre hoó de Theravada Buddhist. Itará loi itará loi beca beci forok. Yián óilde Arkanor history. Arkan keéngorí start óiye, Musolman eçe hoóñtte foóñice, Mog hoóñtte héçe foóñice. Lekin ahéri point óilde ki, yián clearly indicate gorá za de, zibá niki añára cokol asé, Rohingya cokol asé, héttor mazé Rohingya nam no tákileyo, héttor mazé zibá koum accíl, tará Hindu accíl, Islam aibar agottú. E koum ibá, Indian cokol koum ibá, héttor mazé héçe accíl. 788 or mazé Musolman aiyóre tarare Musolman goríbar agottú tará Hindu accíl, lekin Musolman boinne 788 baade loi dili. 950 mazé zibá niki Buddhist cokol asé, Chinese cokol asé, Tibetan cokol asé, ibá dar gora accíl. Zibá niki aijja Rohingyare héçiya no buli hoó. Bormare añára baicca goríyore, Bormar history re uzu kena goríyore focus goijjí, Borma hoó de ibá ki koum, ar héntu neiliyore uggúa Mog hoiyore koum ibá keéngorí boinne, ar hítara Musolmanore aijja zibá niki claim gorer, tará Musolmanor agottú aiccé buli hoó de hotá yiáno sobut óilo, mani Musolman héçe tarár bout agottú aiccé, Musolmanor agottú Hindu accíl, Musolman Islam aiccé de, Rohingya hoó de ibá hono Islam aiccé de, aiccé de no, héçe manúic ín accíl, híinor din bodoille de. Ínoró añára beggún saiyí angle ibá, historical angle ibá sai baade. Añára kena goríyore Bormar resource or uore hotá hoi. Borma hoó de koum híbaye ki saádde, Mogottú ki saádde, héndilla Rohingyattú ki saádde, héndilla Arkanor zominottú ki saádde, héndilla Bormattú ki saádde. Yián ekkán endilla zaga, ziyán niki aij foijjonto tamam duniyai suk accíl, yiánottú gas loibolla, hoila loi nalaibolla, héndilla házaro jinis asé. Kessú jinis onorare kessú hoi, Bormar mazé hodún jinis asé, Borma hoó de yiánor bútore resources hodún asé, Bormar bútore híra mojoharat, ar Bormar bútore zahira hodún asé. Bormar bútore zodi añára zaidde óile, Borma hoó de híyanor mazé ehón 2 million ton of coal, 2 million hoila. Zeénne niki easily besile billions of billions of dollars tará hamai fare Bormattú. Héndilla gas zeénne faiye ehón Bormar mazé 447 TCF buli hoó. Cubic feet. Hédun gas zeénne niki Bormare di baade héndilla China, héndilla India, héndilla Bangladecor mazé soli fare de hédun resources. Héndilla aró beca beci jinis ókkol asé, zeénne niki ehón Bormar mazé moujud asé, zeénne niki nelaibolla buli beca beci manúic, ar beca beci koum, ar beca beci kampani ókkol ítarar fisé duñre. Bormar ín zodi añára hoóide óile beca beci thaim laibo, aiyó añára Arkanor ekkán state or mazé zai, Bormar mazé beca beci state asé, Arkanore zettór mazé kobza goríyore, Arkanore zettór mazé lofélaiye. Arkan hoóde kiyólla loiyé dé? Ítarattú ki zomin lagedde? Ítarattú ki manúic asé dé hín lagedde? Uggúa zamana accíl, zamana híbar mazé dec ókkol hári lofélai diyé dé kiyólla, kontrolor mazé aibólla, manúicore ham goráibolla. Ehón uggúa zamana aigiyói dé dec ekkán hári loibar mazé beca beci resources hótom ó. Military lage, manúic lage, hátiyar lage, army lage, ín beggúnore goríbolla bóliyore Arkanor uore ítara edún mehénot kiyá gorér. Edún manúic zenne niki Rohingya, zenne niki hítarar baf dada héçiyar Islam aibor agottú loi asé dé hodún koum, héçe asé dé manúic hínore endilla zulum kiyá gorér? Ítarar ki sam hala dé, dola dé, hétolla zulum gorédde? Ítara ki musolman dé, hétolla zulum gorédde? Naki zomin yián ítarar dé, hétolla zulum gorédde? Zulum goríbolla uggúa koumor yó thiañ lage, zulum goríbolla uggúa koumor yó effort lage. Manúic diya fore, fulic diya fore, edún jinis ín gorédde kiyólla, aiyó kena goríyore. Arkan hoóde yián hottór, Arkan hoóde yián bútore ki asé dé, Arkan hoóde yián hondilla zorurot dé Bormattú, jinis yián ore na añára diyan di. Yiánore ítara endilla dóri ké táikke. Arkan hoóde yián 14,200 square mile. 14,200 square mile hoóde yián hottór. Añí hokkán decór nam list gorí. Number 1, Qatar. 4400 square mile, Qatar hoóde yián. Kuwait, 6800 square mile. Bahrain, 300 square mile. Singapore, 280 square mile. Brunei, 2000 square mile. Edún nam ín dóijje dé kiyólla buli hoilé, e fañssán dec ín miliyóre zettór zaga bone, Arkan sirif ekkán Arkan héttor. Ín duniyar mazé beci beci tuangor dec ókkol, Qatar, Kuwait, Bahrain, Singapore, Brunei. Ítarattú zedún tel asé, zedún resources asé, zedún decór bútore híra mojohara, zahira zedún zoma asé, edún aró yáttu bec Arkanor zominor bútore asé. Kessú sai héçe bútore ki asé. Fules cúruttu Arkanor mazé sairgán beci dhoóñr dorja asé. Foila dorja óilde Naf dorja. Dui nombor dorja óilde Mayu. Tin nombor dorja óilde Kladien. Sair nombor dorja óilde Limrao. Uggúa scientist or report or mazé hoódde e sairgán dorjattú bóle electricity produce goillé, zibáre karba buli hoó, electric nelaile 1 lak megawatt, 1 lak megawatt electricity nele. E sairgán dorjattú, ín Arkanor hotá hoóidde, gura Bormar hotá hoóidde no. 1 lak megawatt hoóde hottór? 1 lak megawatt current, electricity, zibár zoriya batti, fanka, ín dóre. 1 lak megawatt hoóde yián hottór, onorare ekkán gorí example di. Arkanor mazé zodi 5 million manúic asé dé óile, Musolman, Hindu, Buddhist, beggún milai 5 million manúic asé dé, fottí manúicore zodi fañs zon, fañs zon zodi ek góror mazé dile, ek góror mazé 10 zon óit fare. Fañs zon, fañs zon zodi ek góror mazé dile 1 million górot. Fottí ekkán góror mazé zodi uggúa aircon tákile, zibáre AC buli hoó, thánda goré dé machine ibá tákile, héndilla ice peti, zendilla niki refrigerator buli hoó, héndilla water heater, héndilla aró tamam computer, laptop, zendilla light ókkol asé, ín beggún estemal goille 10,000 megawatt estemal ó. Ín uggúa scientific figure hoódde ki, uggúa megawatt e bóle 2000 górore electricity di fare, uggúa megawatt e. Gura Arkanor mazé 1 million manúicore zodi electricity dóde óile 10,000 megawatt lage dé. 10,000 megawatt zodi lage dé óile Arkanottú sairgán dorjattú 1 lak megawatt nele. Mani aró 90,000 baki asé. Gura Chitangore di baade Bormar homse hom sairgán loti fañssán state or mazé electricity di faribo dé, hédun takot asé sirif Arkanor sairgán dorjar mazé. Hotá durut no fura. Fuimalir Busidongor zibá niki tarai asé, faní foredde. E sairgán doijjattú zeduggún taakot nailer, héduggún taakot sirif fumalir mazé, uggúar mazé asé muthé, sirif fumalir mazé. Electricity-r babode, current-or babode ekkána gorí hoói. Gura Bormar mazé aijjó 10 to 20% maincóttu electricity asé de. Yáttu aró hom. 80% maincóttu, mani cótkara 80 zonottu aijjó electricity nai. Yíanor mani iín zodi power zodi generate óde óile, iínottu hoduggún business golibo, ar iínottu hodún billion dollar golibo. Million noi, billion dollar. Fattoror hoila. Zibáre niki coal buli hoó. Ibá loiyóre electricity hódode zendilla niki doijjattú nelaiyóre electricity foida gorí fare, héndilla híbare on diyóre electricity foida gorí fare, héndilla train-or mazé di fare, héndilla aró beca beci heavy industry, heavy machinery, dhoóñr dhoóñr factory solaibolla buliyóre estemal ódde uggúa coal, zin niki gura Bormar mazé 2 million ton foijjonto faiyé, héntu hom se hom sair borat goríyóre ek borat Arkanor mazé. Ibáre zodi tuñí normally zodi beso de óile, ibá easily 2, 3 billion US dollar hamai fare de, héttor uggúa zibá niki tuaiyóre faiyé. Yá baade Arkanor zennán niki zomin asé, zomin yián exactly uzu uzu haçiyóre eddók doijja foijjé ar eddók zool foijjé. Zomin yiánor mazé zennán niki zool foijjé, yián óiye de ekkán perfect zaga, soilore ar dánore furaiyóre nize estemal goríbolla ar duniyareyó dibolla. International report mutabeke 19 million ton of rice from Burma, 19 million ton. 19 million ton hoódde héçe zodi tuñí zodi yíanore zodi divide goró de óile hoto házar bori, hoto lak bori. Héntu easily 4 to 5 million ton rice. 4 lóti 5 million ton sirif Arkanottú nele. Arkanor íne hái baade, Bangladecóre di baade, Bormar mazé estemal gorí baade, bar kule export gorí fare de, edún capacity Arkanor zominottú asé sirif. Ín sirif soilor yíantu. Héndilla aró gula gala, héndilla aró beca beci jinis ókkol asé. Eddók zendilla niki zoolot foijjé, héndilla eddók ar motta hoçé foijjé, fanir mazé foijjé. Arkanor zominor zennán niki fanir mazé foijjé, yían óiye de 350 square mile, yá 350 miles, mani 350 mile. 350 mile hoódde yían beci dhoóñr ekkán zaga. Ehónor halotor mazé ekkán port asé, zennán niki Aikkabor mazé asé. Endilla Arkanor mazé sairgán sair zagar mazé dhoóñr dhoóñr port banai faribó de capacity asé ar capability asé. Oil and gas, tel edde ar gas, zibá niki Arkanor uore ehón asé. Gura Arkanor mazé, Arkanor sirif fanir mazé 15wa block identify goijjé, ar zenne niki tel nela, hín block, block hoó hínore Englishor mazé. Héndilla 15wa onshore ar de offshore. Mani 15wa ehón fanir mazé asé, héndilla beca beci ar moto zominor mazé asé. Mongdu, Busidong, Fattorkilla, Mrao, ikká beggúlla. Héndilla ar moto era hoódde 15wa. 15wanottú ehón diyan block, block A1 ar block A3. Ziyán niki ehón Chainare diye tel nelaibólla. Chainaye ehón 1 billion US dollar, mani 1000 million US dollar. 1 millionor mazé endilla 10 lak. 10,000 lak US dollar, American dollar ehón Bormar hókumotore dedde Chainaye. Fottí bosóre endilla 30 bosór fán dibo. Block A1 edde block A3 lla. Aijjó aró 13wan block baki asé, zenne niki exploration no gore. Uggwá technology asé, zibar nam niki seismic study buli hoó, ar microwave study buli hoó, zenninor zoriya yíanot fade zomin yíanor mazé ar faní inor mazé tel asé né naki nai. Ze telor zoriya tará beca beci faida gori fare. Ar Cainaye kiyólla iín lodde, iínor babote añára kena gorí aiyó buzí sai. Bormár mazé becá-becí ges ar telor doulot ókkol far ar fat asé. Héçe bútore Arkánor zagar mazé Cokpuru hoóde zaga yíanor mazé zibá néki ges ar telollá hotá soler, aijja lóti 6-7 bosór age Cokpi hoóde zaga yían Arkánor zaga uán ziyánottú néki Bormáye Arkánor foóila ges project start goijjé. Ges ibá Indiyar lóiyoré hotá solodde becá-becí deri ór, lekin Indiyaré ahéri thaimor mazé nodi Cainar lóiyoré dhil fas goríyoré Cue ges hoiyóre ibá start goijjé. Héndilla Arkanottú ar Arkanor zominottú tel nelaibólla bóliyoré Cainaré kontrakt zibá Cue ges hoiyóre diyé, duniyar mazé hokkán super power asé dé héçe. Diyán super power zennán néki Bormár eçáhottú de oçáhottú foijjé, yían óilde Caina ar Indiya. Zennínor mazé néki duniyar eddók population asé bóli hoó. Caina mazé population manúic bicí asé dé hétolla bóliyoré taráttu becá-becí jinísor zorurot, héçe bútore uggúa zorurot óilde petrol edde ges. E petrol edde ges Cainaye bicí issá Afrika yá Middle East ottu Arob decóttu loiyóre Indian Ocean bái aiyóre Strait of Malacca hoóde zaga yíanottu Malaysiar mazóttu ar Singapuror bútottu loi Filipinor bazaiyóre zai Cainar mazé era foré. E rasta ibár mazé 6000 mail foijjonto taráttu cross gorá foré, becá-becí thaim báñge ar becá-becí thiañó báñge. Inor fúañti fúañti Singapurottu zaibar cót ar Filipinottu cross goríbar cót mazé American naval base asé dé, Amerikar military asé dé, híane taráre becá-becí disturb ókkol goré. Yíanottu basibólla ar thaim ibáttu, thaim ibáre basaibólla ar thiañre basaibólla Cinaye hás goríyoré Arkanor zennán néki Block A1 edde Block A3 asé, yíanolla duñr edde becá-becí deri ór Bormáre ar Bormár hókumotóre buzáiyoré yían Cue gesor namor mazé loi, ziyán néki Cokpurottú pipeline uggúa solaiyé Arkanor mazóttu loizai, héndilla Bormár mazóttu loizai Caina foijjonto loigiyé. Ze rasta uá 6000 mail za foittó, rasta híbattu ehón 3500 ya 3600 mailor mazé furai giyé goi. Becá-becí thiañttu, becá-becí thaimottú tará ehón basi farer. Ar hás goríyoré zennán néki boro mosola accíl, in American armyttu ar American armyr mosibotottú, hézalottú basibólla yían óigiyé goi. Yían Amerikar zenne néki army asé, yá Amerika asé, taráttu yían fosón no de ki bóli hoilé, itará zodi endilla zodi añára disturb sára foóñsi giyé fare dóre, itará independent ói zaibói goi, itará mani azad ói zaibói goi. Yíanor mazé añáráttu control gorá foribó, endilla uggúa tará báfer. E Cue ges pipeline ibár zoriya Cinattú major diyán faida óiye. Ekkán óiye dé ze telgín tará Afrikattú ar Middle Eastottú, Arob decóttu kine, hín aníyoré Arkanor híanttú dháliyoré híanttú pipelineor zoriya Caina loizon. Ar zennín Cuettú neile, Cue gesottú zennín neile, Cokpurottú zennín tel neile, Block A1ottú ar Block A3ttú, híno Cainar mazé loizon. Ei project ibá becá-becí multi million dollar ar billion billion dollar ókkol hóros óiye dé hétolla bóliyoré Cainaye Bormár hókumotottú assurance hísafe, guarantee hísafe hoiyé dé e pipeline ibár mazé añáttu security laibó, ibáre control goríbolla, ibár uore honó hámla nuaibólla bóliyoré añáráre tuáñráttu guarantee diya foribó. E iínoré guarantee dibolla bóliyoré, militaryre fottí pipeline ibár hañsa hañsa rakíbolla bóliyoré, Bormár mazé zeduggún fózzat óiye híin zodi uggúa cúndor goríyoré buzí sailé, becíssa zaga uínor mazé fózzat óiye, ze zagattú niki pipeline ibáre logiyé. Héçe Cokfuru asé, héçe bútore Aikkaf asé, héçe bútore Laco asé, Mitila asé. E zaga iín uín zeninor mazé musolmanoré mariyoré hótom gorí félaiyé. Yíor mazé zodi hóijja zodi no lagailé, military aní no farer, military no ailé pipeline iínor mazé tará guarantee di no faribó de hétolla bóliyoré, e fózzat ibá goráiyoré military aní pipeline ibáre guarantee Cinare diyé. Hé pipeline híbar mazé ze musolmanor zagagín foijjé, híinoré becá-becí berahimor sáte híinoré hótom gorí félaiyé. Héndilla ekkán foto onorár satelliteor foto, zennán niki Cokfuror mazé goijjé, yián onorá sailé, ar zennán niki baki musolmanor zomin ókkol asé, tarár uore yó ar tarár zominor uore hondilla zulum goijjé de onorá buzí faribá, e gasor pipeline ibálla bóli. Bout angle ókkol añára saiyí, ehón aró hodún jinis asé, zennán niki Arkanor zominor mazé asé. Gemstone and jewellery. Zennán niki híra mujauharat. Bormar zennán niki becá-becí mochúr asé, jade hoiyóre uggúa fattór asé, héndilla ruby, héndilla pearl, héndilla diamond, sapphire, emerald, zamurrud, marjan, zennán niki Allaye Kuranor mazé zikir goijjé, fattór híinor beci. Iín uggúa uggúa fattór, jade hoó de ibár onorá uggúa example di. Jade hoó de híin zodi uggúa zodi oñl foijjonto zodi bala zumi uggúa fattór óiye de óile, ibáre hom se hom US dollar, 1 lak US dollar besi fare. 1 lak US dollar. Jade hoó de ibá. Héndilla ruby hoó de híin yáttu monga, héndilla zennán niki moti fanir bútottu neele pearls, hás gorí Mongdu de aikká hoó zaga yiánor mazé becá-becí scientist ókkole hoó de hondilla yiánor mazé becá-becí moti híin fa. Kuwait hoó de dec yiánor mazé becíssa híin besiyóre, ar becíssa dhoóñr thiañ uggúa hamai fare de Kuwaitor mazé pearl híin besi. Zibáre niki Arbir mazé lu'lu' buli hoó. Yá baade sapphire asé, yá baade emerald asé, zamurrud asé, endilla becá-becí fattór ókkol asé, zennán niki uggúattu uggúa monga, uggúattu uggúa zorurot, uggúattu uggúa demand, international marketor mazé yó, local marketor mazé yó. Yá baade zoñlottú zennán niki Arkanor zoñl asé, entú do soil, dán, iín de uçér neler. Ar zennán tará niki decór mazé asé, tará do aró beci behétor gorí zaniba hodún entú dán neler de. Héndilla bamboo, zibá niki bañc buli hoó, zibá loiyóre becá-becí ham ókkol goré gura duniyar mazé. Héndilla chair ókkol bana, furniture ókkol bana, héndilla, ki hoó de, dhula ókkol bana, héndilla bag ókkol bana, becá-becí jinis. Zennán niki internationally recognized, internationally demand asé de, fottí duniyar mazé lage de hodún jinis. Héndilla furniture banaibólla, héndilla gór banaibólla, ar kursi, hadira banaibólla buliyóre, thík zibá za asé, zibáre niki saguan gas buli hoó. Zibár niki becá-becí demand. Ehón Bormáttu híin nelaiyóre million million dollaror business gorér. Arkanottú nelai, oinno oinno Bormár stateottú nelai million million dollaror business gorér, sirif saguan gas. Héndilla hagos bana, héndilla refot bariza asé, héndilla aró házaro jinis asé, zennán niki sirif zominottú nele de, óttu nele de híin, tolottú nele de híin baade, gas baade, tarfore hoila baade. Tóile añára ekkána gorí aró doijjat zaiya, doijjar mazé to teler de, añára gasor uore hotá hoiyí. Doijjattú aró becá-becí jinis ókkol nele de, zennán niki mas asé, seafood. Becá-becí bála bála, behétor behétor, beci beci bála qualityr mas ókkol nele, zennán niki millions of millions of dollars or business gorí fare Bangladesh loi, Thailand loi, Malaysia loi, Singapore loi, Brunei loi, ar Indonesia loi, Australia loi, héndilla Europe loi ore. Arkan zomin yiánor mazé easily añára eddúr hoi faijjum de ki buli hoilé, 5 to 10 percent manúic sitir mazé táibo. Siti mani bála góror mazé, bála zagar mazé, zeçé niki beggún asé, facility asé. 90 percent maincóttu beci issá infrastructure nái, road nái, building nái, hospital nái, héndilla playground nái, héndilla garden nái. Infrastructure ibá zodi banailé honó company-ye trillion dollar, million, billion, trillion, trillion dollar-or project, ziín niki Borkanor mazé infrastructure build goríbolla buli re tiañ faibo ar dibo. Yá bade Arkanor mazé telecommunication system, mani zibá niki internet, telephone, tarfore satellite communication, endilla iín tamam jinisor zorurot Arkanor maincólla. Iínore provide goríbolla házaro company ókkol hon ere bútore duñre, itarare keéngorí añára jinis iín provide goijjum. Arkan hoóde yián ekkán endilla cúndor zaga, zominor mazé de ar fanir mazé. Zominor mazé zendilla zoñl ókkol asé, park ókkol asé, gas gusal ókkol asé, saibólla héndilla fanir uore jazira ókkol asé, island ókkol asé, zinzira ókkol asé. Beca beci Arkanor mazé. Zennin uggwáttu ar uggwá cúndor, uggwáttu ar uggwá strategic location-or mazé, uggwáttu ar uggwá barik. Iín zodi one zodi tourism goró de óile, héndilla Arkanor bútore Mrau zena zaga asé, historical zaga, tamam duniyaittú dhoóñr dhoóñr camera loiyóre zaga yián saitó zade, yiánor age uggwá civilization accíl eçé, eçé uggwá koum accíl, eçé uggwá nosol accíl, eçé hodún fattoror mazé gat goríyóre goijjé de hodún jinis accíl, iín saitó za. Beca beci tiañ, beca beci doulot tuñí tourism ottú hamai faro. Zennán niki Arkanor doijja de zominor mazé zennán zaga asé, kessú zomin doijjar mazé, kessú zomin zominor mazé. Zendilla niki Dubair mazé zinzira banaiyé, ehón insane banaiyé, Palm Resort buli hoiyóre duniyair sobse monga. Fottí góror muúntu ekkán boat asé, fottí góror muúntu ekkán, ki hoó de, bungalow asé, ya ekkán garden asé, endilla. Góror eçá hottú doijja foijjé dendilla, góror eçá hottú hál foijjé de héndilla zaga. Mongdu ar Aikkaf. Zaga inor mazé beca beci asé, zennin niki Dubair mazé beca beci million dollar diyóre banaiyé, héndilla Arkanor zomin hínor mazé Allar torfóttu banaiyé. Arkanor zomin yián endilla zomin, endilla zodi gór banile, bungalow loiyóre fottí góror muúntu ekkán háfor jañs tiya gorá fare, ya fanir jañs tiya gorá fare de, héndilla possibility asé, hom tiañr bútore ar bála sáñte ham yián ói faribó de, héndilla facility ar héndilla geographically Arkan hoó de yián Allaye zaga yiánor mazé félaiye. Kessú añára resources or uzu sai, Arkan hoó de yiánor mazé ki asé de, eçé hondilla hondilla zoruri jinis asé de, yián hodún maincóttu zorurot de, yiánolla buliyóre edún manúic duñrer de kiyólla, yián maincóttu lager de kiyólla. Hén óile añára ehón areggwá angle sai, Bormar politics or uore. Borma hoó de ibar politics hondilla, itarar infrastructure hondilla. Eduggún decór mazé asé de inore, doulot asé de inore, zominor uore de, zominor tole de, ar fanir bútore zomin, zenin doulot asé, inore control goríbolla Bormaye ki ki policy ókkol goijjé. Hér bútore añárar hondilla hondilla gorí dholer, hondilla hondilla gorí zulum gorer, inor uzu aiyí Bormar politics or uzu sai. Arkanor dhon sompottir babote onorare buzái bade héndilla almotta Bormar fottí state or mazé beca beci dhon sompotti ókkol asé, inore control goríbolla, inore beggúnore kobza gorí rakíbolla buliyóre Borma ókkole ki gorer ar Bormattú ki lager de, Arkanottú ki lager de, Bormar maincóttu ki lager de, Bormar ar zominottú ki lager de. Yiánore buzíbolla Bormar politics buzón beci zoruri. Borma hoó de hondilla gorí operate gore de, itarar ham hondilla, itarar bútore political party hoó asé, itarar bóle military hondilla gorí sole de, in beggún solibolla. Take in beggúnore control goríbolla. Inore zodi categorize gorí dóre, foila number one category de Bormar bútore dictatorship. Borma azad óilde beci deri azad tái no fare, yáloti military kobzar mazé agiyói. Military kobzar mazé kiyólla aiccé, onora buzí faror, take resources control goríbolla, dhon sompotti inore control goríbolla, take tuangor tuangor táke fán, gorif gorif táke fán. Bormar mazé zeduggún resources asé, Arkan bade yó, in beggúnore zodi borat goríle, Bormar mazé honó uggwá manúic gorif tákibo de, héndilla dahá no zar, héndilla dhoóñr dhoóñr analyst ókkole hoór. Bormar bútore foóila cúrut óiye de dictatorship, foóila cúrut óiye de mani zentara niki bola zuri gorí ya goddari gorí hókumot goredde manúic asé. Héçe bútore óiye de foóila cúrut Bormar military. Bormar military re support hone gore? Bormar military ye har hotá loiyóre sole beci issá? Bormar military ye beci issá sole de China r backup loi. Kiyólla backup loi sole de? China hoiyé de ítarar border, yar agottú onorare zendilla niki ekkán gorí buzai China r interest ki. Episode ibá añárattú international power or uore no de hétolla bóliyóre, añára hono beci detail China r uore no zaiyum. Lekin ér bútore ekkán hotá asé de ki, China ye zodi ítarar modot no gore de óile, China r lá, yani ítara hótara asé, China r lá, ítarar lá dangerous asé, hétolla bóli China ttú military re backup gora fore. Héndilla Russia ye ítarar modot gore military híbare. Ab military r hondilla capacity asé, yián onora daháiyum military r takot hoddúr, Bormar military r maze hoddúr manúic asé, ar hoddúr tarattú hátiyar asé, hondilla hondilla hátiyar asé. Ar héndilla Russia r fúañti fúañti Bormar hókumotore ar hon hon hókumote modot gore, héçe bútore Israel ó asé. Onorattú yián fúniyóre beca beci shock óibo, hoçé Israel ar hoçé Borma. Israel duniyar maze bola zoriyóre Folostin ókkolottu kobza goríyóre zomin híyan loi baade duniyar maze tin nombor dec Borma ye tarare ekkán dec buli mani loiye. Yar baade loi tuli beci deep secret tie asé Borma loiyóre ar Israelor intelligence loiyóre. Tara training de, tarar army eçe za, hítarar intelligence eçe aiye, endilla tara secret operation, cooperation gore, mani miliyóre ham gore. Accha. Military zettór maze, duniyai zettór maze hon Bormare pressure der, military ókkole hoódde ki buli hoile, añára zodi endilla military tákile añára loiyóre maincé sábbak no goribo, dhoóñr dhoóñr dec ókkol añárar decor bútore no aibo, añára thiañ hamai no faijjum, hétolla buli tarattú democracy r uzu zettór maze bola zuri za forer. Military ki goijje, tarattú uggwá political wing banaiye, zibare niki hoóde PAKMPU party, USDP. Ibá uggwá zibá niki ehón hókumot gorer, Thein Sein or zibá hókumot asé, hókumot hítarar party, zibá niki ehón parliament ore kobza gorí raikké. Yiánore buzíbolla buli ore onorattú kessú parliament buza foribo. Parliament hoóde ibá ki, Bormar maze zibá niki parliament asé, parliament or maze 25%, 25% cótkara military reserve. Inor maze hono negotiation nai, inottú ezon noó loribo, ezon noó bec goribo. 25% cótkara military. Number one. Number two, ar 75% zibá asé, híba tara hoódde ki, añára ibá hare di, civilian ore di, decóittare di. Hé 75% híbattú zibá niki tuáñra USDP party buli hoór, zibá niki Thein Sein or party asé, ibá 55% héçe bútore, 55%, 75% hínor bútore yó. Mani 55% ó military, zenne niki fucák falaiyóre, ar hoor eri diyóre, civil dress or maze tara 55% héçe háto boi táikke, fucák finiyóre 25% eçe háto boi táikke. Héndilla Bormar maze military ye fucák falaiyóre aró uggwá party accíl, zibáre niki National Unity Party buli hoó, NUP buli hoó. 1990 maze boinné de híba democracy zettót election óil, zibár maze Aung San Suu Kyi zittíl buli hoil, gura duniyar maze declare goijjíl, hétte hítara hodúne military ókkole fucák fala diyóre tara hétte uggwá party bainníl, zendilla niki USDP bainníl. Ab sual ei de 25% zodi military óile, 75% zodi civilian óile, hér bútottu yó 75% ottú 55%. Tuñí zodi 75% in beggúnore zodi manai faijjó de óile, ya kini felai faijjó de óile, ya buzai faijjó de óile, Rohingyar babote ya honó ekkán hókumotor babote zodi ekkán kanun fas gora foredde óile, Bormar constitution or maze yián leká asé de ki buli hoile, ehón zibá niki kanun asé, ibár maze 76%, 76% maincóttu vote gora foribo kanun ibá bonibolla. Te hotá óilde 75% manúic zodi, tuñí zodi beggúnore zodi berai faijjó de óile, 1% óde military ttu vote diya foribo. Te sual óiye de, military r hélaf zodi kanun ibá óiye de óile, military vote dibo né? Toi mani indirectly jinis yián buzá foredde, zibá niki parliament cókolor mazé duniyar muúntu ehón diyé, ibár zoriya honó changes no óibo, ibár zoriya honó bodlaw no óibo, kiyólla kanun héçe banon beggún tarár hélaf óibo, tarár hélafor mazé tará vote no dibo, vote no dile kanun mazé changes no óibo. Duniyar muúntu uggúa PCO load uggúa dahá forer, uggúa duniyar muúntu uggúa parliament dahá forer, hé hísabe parliament ibá háñzaiyóre duniyar muúntu dahádde. Ibár zoriya democratic reform or mazé zaibolla honó umid dahá no za. Héndilla arekkán beci hótara karon asé de, yían ki buli hoilé, decór bútore zodi héndilla zodi destabilization ói de óile, koume koume zodi fosad gorer de óile, maramari der de óile, ya tará anoni honó uggúa torika loiyóre duwa koumor tá fosad gora faiyóre, zendilla niki Arkanor mazé gora faiyé. Duwa cántir sáte koum accíl de híinorá tá hotá hoó fai, tarará tá fiça diya fai, tarará tá maramari diya fai, tarará bóle Musolman edde Buddhist hoiyóre lagai diyóre, zibá hoijja diyóre goijjé de kiyólla kanun mutabeke honó ekkán zagar mazé, Bormar kunar mazé, héndilla zodi maramari ói de óile duwa koumor bútore híyan mazé military zai fare. Maramari no de óile military héçe zai no fare. Military héçe no zar de óile tarár bútore control no óiyer. Hétolla buli maramari yián gora fai tará military di. Aró ki hoódde hondilla, decór mazé zodi héndilla hoijja óiye de óile military ye 2 bosórolla buliyóre Bormare kobzar mazé loi féla fare, military kobzar mazé. Aró faille destabilization zodi uzu no de óile, maramari zodi hom no de óile, aró 2 bosór barai loi fare. Ibá óilde military structure, military re buzíbolla. Borma decór budget 60 lóti 70 percent zibá asé híba military r uzu zagói. Borma endilla ekkán zagar mazé foijjé, ze zaga border zendilla niki Laos ar China, héndilla Thailand, héndilla Bangladesh. E border inor mazé bout dilla rebels asé buli hoi, bout dilla forikka party asé buli hoiyóre Bormar military fottí zaga zaga taráttu ham gora forer. Ar taráttu Bormare hefazot gora forer buli hoiyóre Bormar zibá budget asé, ibáttu beca beci thiañ yíanore sabot gori lo. Héndilla son 2000, 2000 or mazé zibá niki report bari óiye, híba mutabeke Bormar mazé 4 lak army toiyar asé. Ar e 4 lak army hínor bútore fottí kán prenilla, fottí kán state olla alok alok army ókkol tará toiyar goijjé. Military lla tamam service ókkol provide goijjé de héçe bútore medical services, zendilla niki military r duk faile ar military r fuain elaj gorí faribólla Bormar mazé ehón foijjonto 14 wán military lla hospital ya clinic battalion olla buliyóre tará raikké. Háñttan foijjonto training center asé, 11 wán foijjonto school asé, zendilla mazé niki army re training ar army r course fora cíka. Bormar larar division zibá asé, zibá niki larai gore, hítarare zodi buzíbolla saile hokkán point asé. Bormattu ehón RMC, Regional Military Command zibá asé, six sówan Bureau, BSO buli hoi ibáre, Bureau of Special Operation, 13 wán héndilla ehón taráttu point asé. Yá baade sówan ROC asé, Regional Operation Command, fottí zaga, fottí region or mazé asé. 20 wán Military Operation Command asé, MOC buli hoó, zennar mazé ekkán airborne zeduggún hábor jahaz asé, military hín raké. Héndilla 10 wán LID asé, Light Infantry Division buli hoó. 10 wán AOC asé, Armored Operation Commands. Zen taráttu niki beci dhoóñr dhoóñr tanks ókkol, battalions ókkol, héndilla IFA ar APS buli hoó. Héndilla hátiyar rakibólla 10 wán major, zennare AOC buli hoó, Artillery Operation Command, hítarattu report mutabeke 113 wán artillery fields asé, 113 wán zagar mazé tarar hátiyarore zama goijjé. 40 foijjonto military affair companies asé, zen tará niki military re security dibolla, tarar guns besa kina goribolla, ar tarar hóor fucak, tarar hána inore distribute goribolla, héndilla 40 military security companies asé, zenore MS buli hoó. Héndilla 45 Advance Signal Battalion buli hoó, ASB, zeéntará niki decór bútore zaáñs hoón lorer, hoón aiyér, hoón zar, iínoré cek goríbolla buliyóre, tará riport mutabeke taráttu 100 foijjonto redar asé, 40cán zagar mazé. Laráire injiniyaring goríbolla, hon zagattú larái goríbo ar hon zagattú larái nogoríbo, iínor uore ham goríbolla 45 betaliyon asé, zeénore niki FEB buli hoó, Field Engineering Battalion. Héndilla ehón Bormaye bout dec ókkolottu hátiyar ókkol kiner, héçe bútore battle tank, zeénore niki tank gari buli hoó, héndilla Cainattú kiner, tarfore Raciyattú kiner, héndilla Yukrenottú kiner, ar laráir tank gari baade zeénore niki carrier buli hoó gari ókkol asé, héndilla UKttú kiner, Fransottú kiner, Indiattú kiner, ar Brazilottú yó kiner. Bormaye aró noiya dec ókkolottu kinibólla buliyóre bout dhíla hátiyar, héndilla howitzer hoiyóre uggúa rocket launcher asé, zibá niki South Koreattú kinné, héndilla Stoltam M845P, zibá niki Israelottú recently kinné. Héndilla Bormattú aró becá-becí dec ókkol asé, zeéntaráttu niki air defense-or missile ókkol, héndilla anti-rocket missile ar Buk missile, zeénore niki hábor jaáñsore mariyóre félai de, héndilla becá-becí dec ókkolottu héçe bútore North Korea, Sweden ar Russia yó asé. Héndilla military buzíbolla aró beci detail zinis ókkol asé, zeéndilla niki Bormar navy asé, air force-or bútore aró becá-becí hátiyar ókkol ar saman ókkol ar manúic ókkol ar army ókkol asé. MI asé, zibá niki military intelligence buli hoó, héndilla Bormar fulic asé. Aiyó areggúa se, zibá niki duniyaiye hoór ehón, Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi hoódde ibá ki? Ibá hon partyr mazé? Ibár partyr nam óilde NLD, National League for Democracy. Iín óilde dhoóñr dhoóñr duwá group, uggúa democracy lla duñrer Bormar mazé, ar uggúa democracy r hélaf duñrer. Democracy r hélaf duñrer de hítara hoódde fucák fela di, military ókkole, USDP asé, NUP asé, ítara ekká gorér, ítara hoódde noó, añára democracy gorér. Ítarare military zibá asé, hítarare support gorédde Chinaye, zibá niki NLD asé, Aung San Suu Kyi r zibá niki movement asé, National League for Democracy r híba, ibáre support gorédde USA. Bormare mazé Americar ki ham, ar US or ki ham, China r ki ham, Russia r ki ham, Israel or ki ham, iín añára next episode or mazé hoiyúm, eçé ehón time nái hísafe. Ya ibá episode hín olla no banai hísafe. NLD re buzíto saile mane foóila cúruttu ítara anti military, anti military mane ítara military r hélaf, military dei no fare, military lamai félaibolla sar. Zendilla military tiyai táibolla sar, ítara héndilla lamai félaibolla sar, ziyán niki aijjó foijjonto kamiyab no. Kiyólla ze zoriya, ziyánor zoriya kamiyab óibar asé, yían óilde ki tuáñr ki buli hoile, tuáñr lodo, tuáñr zibá niki parliament asé ibá. Parliament or mazé system zibá asé, ibá zodi collapse ói zaile goi, parliament or system ibá zodi hóraf óile, parliament híba system ibáttu zodi hono law pass no óile, hono kanun pass no óile, tuñí yián reform keéngori aníba, democratic reform keéngori aibó? Accá, ítara democracy lla duñrer, ar hítarare beci issa uggwá George Soros buli hoó, zeéntará niki OSF e fund gore, Open Source Foundation buli hoó, uggwá Americar beci boro organization, zeçé niki democracy r namor mazé tara oinno oinno ham ókkol gorí maincóre fund ókkol gore, héçe bútore híba asé. Kiyólla gore de, USA on on zagar mazé, onottu yián buza foribo de, America kiyólla fund gore, USA kiyólla fund gore, baiththá gorí buzaite saile, ze zagar mazé China r át asé, hé zagar mazé denat zodi China r át tákile, yían mazé hámaha America ye banat de. Kiyólla, tara dunuwa super power de tolla, fottí uggwá tara uggwá duñra duñri der de, super global race or mazé duñrer de, inor mazé ezon age ezon no nele fán. Ite ek hái maille, ute ek hái mare. Endilla hodún beca beci mamala ókkol asé. Aró zai, 1990 mazé, zibá niki Aung San Suu Kyi re, zibá niki election or mazé tiya goráire goijjé, yar agottú ze Aung San Suu Kyi ye aijja gura duniyar muntu hoódde hondilla, héndilla Europe ot giyé de oktor mazé hoiyé de, añí Rohingyare no sini, yián ekkán immigration problem. Hé NLD r onorar duwa nam di aró beca beci manúic hoiyé, Mongduttu uggwá representative accíl, NLD r representative MP, zibar nam ki MP Fozol Mongdur. Héndilla AFK Jilani. 1990 hotá hoódde beci durir hotá noó. Aijja hé NLD ye, ze NLD lla bóliyoré Ruáingaye nizor jan edde mal ar doulot hóros goijjé. Thaim hóros goijjé, wokto hóros goijjé, aijja hítara hoódde añára nosiní. Nosiní hoódde kiyólla, añárar Ruáingare zodi ítara saport goré de óile, Aung San Suu Kyi ye saport goré de óile, zibá niki Buddhist híbar uggúa saport goré, saport ibá zaibo goi de hétalla bóliyoré, híba ei jinis yíanottú fissá zadde. Endilla zulum háñti, háñtiye zodi undurore zodi uñri uñri mari féla de, ottór mazé uggúa maincé zodi eén hoó de óile, aññí kessú gorí no faijjúm, aññí mazila manúic, aññí hoói no fari honnúa zalem, honnúa mozlum. Héndilla Aung San Suu Kyi r zibá party asé, NLD, híbattú secretly Arkanor uore ham goríbolla bóliyoré, hámaha Arkan, NLD hoódde híbare buzíbolla, zibá niki parliament or mazé NLD ttú seat asé, sairgán seat asé de. Lekin héndilla Mogor group zibá asé, RNDP, híbattú anctowán seat asé. Mani hítara uitara tóre strong. Zentará niki democracy loi gura duniyar mazé mobilize gorér, gura duniyar mazé duñrer, gura Bormar mazé duñrer, tarattú sairgán seat, ei Mog uggúa party RNDP hoódde tarattú anctowán seat. Accá. Ekkán gorí mumikká zai. Ítara zodi miliyóre ham no goille Arkanor mazé ziyán niki onoráre yar agottú hoiyí, Arkanor mazé zedún doulot asé, iín Ruáingar fúañti baça foribó, iín Ruáingare yó diya foribó, Ruáingare yó hissá diya foribó de, iínolla bóliyoré iín beggúne miliyóre e Ruáinga ibár namoré, namo nicánore hótom gorí félaiye. Zedin one nizoré nize Ruáinga bóli hoibá, zedún onoré hoiyí, electricity r hotá hoiyí, héndilla híra jouharor hotá hoiyí, ba héndilla petrolor hotá hoiyí, héndilla tourism or hotá hoiyí, héndilla tamam zedún jinis, iín beggúnor mani one miras faiba diya. Ruáinga nohón mani nizoré nizottú mirasottú eñraile félon, nizoré nize mirasottúre reject gorí don, iín miras mon noó en hoón. Yar baade onora hoi faribá, onorattú ki Ruáinga hoó forer, ki hoó no forer. Ruáinga mani zomin yíanor hókdar, zomin yíanor nele de híin óilde Ruáinga hók. Accá. Yar baade NLD, NLD baade ar uggúa tarattú hon organization asé, zibáre niki 88 Generation buli hoó. Student or uggúa group asé. Group híbar mazé duwá dhoóñr dhoóñr leader asé, tarattú first man edde second man. Foóila manúic zibár nam asé Min Ko Naing, yar baade Ko Ko Gyi. Ko Ko Gyi hoódde híba yó 88 Generation or manúic, Min Ko Naing hoódde híba yó 88 Generation or manúic. Ko Ko Gyi ye am pam publicly Ruáingare galali ar Ruáingare degrade ar Ruáingaré zedún golot hotá, golot jinis estemal gorá foré, iín estemal goré. Lekin hítarar zibá niki leader asé, Min Ko Naing e no mati táke, zendilla niki ezzone hoódde fit, ar ezzone hoódde aññí faní dhali, ezzone hoódde gas tolottú hát, aññí ottú faní dhali. Endilla uggúa tará kéla kélar. Ar itarare modot gorédde hondilla hone, odode America itarare gorér, tarare odode fund gorédde hone, tarare tiañ dedde hone, odode endilla power ókkol asé, táke oinno power ókkolore hótom gorí félaibo, itarare estemal gorá foré. Hítara hodode beci issá saile tará mani Mogor fúañti beci issá dahá za, RNDP r fúañti beci issá dahá za, lekin Ruáingare modot gorédde héndilla dahá no za. Yar baade Bormar mazé oinno oinno koum ókkol asé, zendilla niki Bormaye hái félaiye. Yíanore ekkána gorí buzái di. Yían óilde ki buli hoilé Burmanization. Borma hoóde koum híbaye hoóde añár tebilor mazé zodi ibá uggúa endilla mas, ibá uggúa endilla gusto, yían ekká de endilla, iín zodi sair fañs dilla tákile mumikká zaiyóre añálla mosola óibo. Eçé zodi uggúa Pio koum tákile, Mon koum tákile, Karen tákile, Kecen tákile, iín tákile, iín tákile, mumikká zaiyóre ítara alok alok zomin magibo. Hétolla buli Bormar uggúa policy asé de ki tamam zedún manúic asé, zedún koum asé, ar zedún din asé, iín beggúnore uggúa decir mazé dhaliyóre ekkán zaga mazé rakí beggúnore Borma banai felon. Ziyán niki oinno koumottú fosón nai. Yían ham ei gorát asé, beca beci koum Bormar bútore háñsi giyé goi. Toi Bormaye Ruáingare hozom gorí no farer de kiyólla, Ruáinga zettór mazé Musolman óiye, tarar tehzib tamoddun zettór mazé loi no farer, tarar hotá futa zettór mazé soli no farer, tarar mutabek zettór mazé soli no farer, ítara hoódde ki, ibá zodi añárar Bormar decir mazé diyóre zodi salon ibá faár dite óile, itarar faár dite óile, ítara añárar salon odda borbad gorí felaibo, ítara añárar ham odda borbad gorí felaibo, hétolla inore nelaiyóre felai don beci bála. Mogore híbar bútore dhali faribo de, hétolla Mogor loi ham gorédde, taki Moge zennán goríbolla sar, yían musamottú goríte no dibolla. Iín óilde Bormar politics, iín buzón beca beci zoruri, iín gorá foredde kiyólla ítarattú, ítarattú eduggún iín gorá foredde, take Bormare control goríbolla, Bormare control gorá foredde, Bormar bútore resources asé, takot asé de, iínore control goríbolla, er bútore doulot asé de, iínore control goríbolla. Rohingya báiyain ar bóinain, añárar Musolman báiyain ar bóinain. Zentará hotá iín buzór ar zentará niki no buzór. Hotá óiye de ki buli hoilé, ze Rohingya ókkol decánore eri diyóre, Rohingya no buli hoiyóre, Bangali hoiyóre register gorá félar, mani tuñí mirasottú zor gori number one. Ar hé duún zominor mazé miras táki baade one yíanore félai diyóre dáiyaiyón, but loi dáiyaiyón, háñçiyóre dáiyaiyón, farai dáiyaiyón, mani tuñí nize kúde saiyóre tuáñr don, doulot, sompotti, tuáñr aiyédde nosol, fura nosol, iín beggúnore tuñí mani hóraf diyóre taráre dáiyaiyó de yían. Tamam duniyair mazé zeduggún dhoóñr dhoóñr company ókkol asé, America asé, héndilla China asé, Russia asé, héndilla fottí decór, Singapore asé, héndilla Thailand asé, héndilla oinno oinno zagar manúic beggún Arkanot zaibolla sar, lekin Arkanor Rohingya Arkanottú neli zaibolla sar. Añára zodi aijjó zodi buzí no fari de óile, Arkanor uore eduggún maincór suk kiyólla asé de, Arkanore beggúnottú lager kiyólla, añára zodi aijjó buzí no fari de óile, añára beca beci fissá. Foila. Dusára nombor, zeduggún eçe angle or uore hotá hoiyé, politics or uore hotá hoiyé, héndilla Bormar mazé hoduggún doulot asé, inor uore hotá hoiyé, ar ki ki bhumika gorí faribo, inor hotá hoiyé. Iín zodi one zodi beggún zodi buzí faijjó de óile, mani aijjó Bormar politics ar Bormar policy 1% one buzí faijjó de. Mani cótkara 1%, aró 99% táigiyé goi, aró héndilla beca beci jinis asé, zenne niki buzón, añárattú báfon, añárattú beca beci zoruri, inor uore gour gorón, inore soón, inore dekón. Iín óilde episode ibar information, ar episode ibar content, ar episode ibar malumat. Sámmottú incállah Allaye zodi basai rakíle, international power ókkol, taráttu zomin ián kiyólla lagedde. Onorare ekkán gorí hint hoiyí, Arkanor zominottú zibá niki pipeline zar, ibá keéngorí óibo de, ibár zoriya hodún faida ódde, ibár zoriya halla faida ódde, ibár zoriya halla nuksan ódde. Itará beggúnottú ki lagedde Arkanottú? Iínoró añára mumkin ar hotá hoiyí international power or uore. Eddur onora buzí faijjó buli añí ummid gorír. Ar Vision team or torfóttu, añár nam óilde Muhammad Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.